Бон уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд йӕ рӕстӕгыл эфиры Къутӕрты Аида ӕмӕ Моргуаты Лада. Кӕд нырма мит нӕ атад, уӕддӕр къӕлиндармӕ гӕсгӕ ралӕууыд афӕдзы рӕсугъддӕр афонтӕй иу уалдзӕг. Мит тайын куы райдайы, малусӕг йӕ сӕр куы сдары, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ царды зилдухӕн бауромӕн нӕй, ӕмӕ уазал бонтӕ тагъд раивдзысты хъарм рӕстӕгӕй. Уӕ изӕр хорз ӕмӕ уӕ уалдзӕджы хорзӕх уӕд! Ӕнӕмаст рӕстӕджытӕ уыл кӕнӕт, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уӕвгӕ ацы мӕйӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ. Ку фӕтӕргай уа, уӕд та гӕнӕн ис ӕмӕ митын хъӕццулӕй зӕхх ӕрмбӕрзӕн. Фӕлӕ, Аида, ӕркастӕн абон боныхъӕды уӕлӕфтуанмӕ, ома телефоны чи вӕййы, уый, ӕмӕ райсомӕй фӕстӕмӕ цыма уалдзӕг йӕ бартыл тынгдӕр дзурдзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Суанг ма дзы кӕмдӕр 16 градусон хъарм дӕр федтон. Ладӕ уый бонӕй, фӕлӕ-иу изӕр нырма йӕ дӕндӕгтӕ фӕзыхъхъыр кӕндзӕн ӕмӕ ма афтӕ кӕсы фондзградусон уазалӕй. Цӕй цы уыд, уый федтам, цы уыдзӕн, уымӕн дӕр йӕ рӕстӕгыл ӕвдисӕн уыдзыстӕм. Америкӕйы Иугонд Штаттӕ Украинӕйӕн хӕцӕнгарз ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕ нал дӕтдзысты. Ахӕм уынаффӕ рахаста бӕстӕйы президент Дональд Трамп. Зеленскийӕн сӕ фембӕлды рӕстӕг ӕмбарын кодта йӕ домӕнтӕ, фӕндыдис ӕй, цӕмӕй Украинӕйы раздзог сабырдзинады бадзырдыл сразы уа ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентыл цъыфкалӕн ма кӕна. Уыцы фиппаинӕгтӕм Зеленский нӕ байхъуыста. Трампӕн дӕр уый ӕвӕрӕй, куыд загъта, афтӕмӕй Зеленский йӕ митӕ хорзмӕ не ркӕндзысты. Ныр ныхасӕй хъуыддагмӕ рахызт, украинаг Радайы депутаттӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕттынц ӕнӕ америкаг ӕххуысӕй Киевӕн йӕ хабар хорз кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл. Ацы аз Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизыл ӕххӕст кӕны 80 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ рахъомыл. Уал азы нӕ зӕрдӕты хастам ӕмӕ хӕссӕм нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады вдисӕнтӕ. Фӕлӕ чи уыд ӕнхъӕлынмӕ сабыр царды сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыдоны цоты цоты та ногӕй бахъӕудзӕн хӕцӕнгарз сӕ къухмӕ райсын. Фыдӕлты лӕгдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад нӕ фесӕфтой абоны фӕлтӕр дӕр. Уымӕн дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы сӕхи куыд ӕвдисынц, уый. Зӕгъӕм, зӕгъӕн ис ӕмӕ историйӕн фыссынц йӕ ног сыфтӕ хъӕбатырты ног нӕмттимӕ. Ӕппӕт бӕстӕйы Уӕрӕсейы хъӕбатырты ном радтой 200 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Уыдонӕй цыппар сты Ирыстоны хъӕбултӕ Есенаты Таймураз, Абайты Юрий, Датиты Алан. Хӕрзӕрӕджы та ма сыл бафтыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны Мӕскуыйы Кремлы кадджын ӕмбырды нӕ бӕстӕйы президенты къухӕй сызгъӕрин стъалы чи райста, уый, Уӕрӕсейы Федерацийы национ гвардийы майор Тыбылты Марат. Айзӕр у нӕ уазӕг ӕмӕ йын зӕрдиагӕй зӕгъӕм ӕгас цуай. Де хорз, Марат. Марат, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном райсын ӕмӕ дыл мӕнӕ цы бирӕ хӕрзиуджытӕ ис, уыдоны хсӕн сыгъзӕрин стъалы кӕй ис, уый дыл, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ног уаргъ ӕвӕры? Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном райсын ӕвӕры адӕймагыл ноджы бӕрнон хӕстӕ ӕмӕ архайдзӕн, цӕмӕй райгуырӕн бӕстӕ цы хӕс сӕвӕрдтой, уый хъуыдымӕ афтӕ схӕс кӕнын, афтӕ. Ома дӕхимӕ ноджы бӕрнондӕр хӕс ӕвӕрыс. Ир мӕмӕ та ахӕм фарст узӕлӕдӕ уыд. Зӕгъ-ма нын ӕй, Ир гыццылӕй сывӕллӕттимӕ хӕстытӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъазыдаиккат, нӕ? Бирӕ сывӕллӕттӕ-иу афтӕ кодтой. Ӕмӕ искуы уый ӕнхъӕлдтӕ ма райсдзынӕ гъер ныртӕккӕйы уавӕртӕ хӕцӕнгарз, цӕмӕй дӕ фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнай, уый тыххӕй? Мӕ гыццылӕй нырмӕ мӕ тынг фӕндыди хӕстон суӕвын. Мӕ уыцы бӕллиц мӕ къух кӕй бафтыди, уымӕй тынг сӕрыстыр дӕн. Никуы хъуыды кодтон мӕ мӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райсын ахӕм дынджыр хӕсты, уый. Фӕлӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы куы фӕсидтысты, уӕд ӕз дӕр ацыдтӕн ме рхӕрдты фӕдыл мӕ енырмӕ куыд зӕгъон, ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Марат, загътай, фӕндыдис мӕ хӕстоны суӕвын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн, ӕмӕ дӕ фыды фыд дӕр уыдис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг, нӕ? Чи зоны, ӕмӕ афтӕ уынын, бирӕ бинонтӕ уыдыстут, бирӕ хъӕбулы хъӕбултӕ йын ис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрӕмбырд кодта, ӕмӕ цавӕрдӕр хӕстон цаутӕ дзырдта. Уыцы цауты ӕхсӕн уыдис ахӕм цавӕрдӕр, кӕцы дын аивта дӕ зондахаст цардмӕ, зӕгъӕм, кӕцы бахъуыды кодтай? Тынг хорз ма хъуыды кӕнын, деду-иу хӕсты хабӕрттӕ куыд кодта, уый. Цы стыр зындзинад баййӕфта нӕ райгуырӕн бӕстӕ, уый. Мӕ уыцы хъуыдытӕй, ӕвӕццӕгӕн. Сырӕзтис ахӕм лӕппу, нӕ? Ӕз дӕр мӕ цард баиу кодтон хӕстон адӕймагимӕ. Стӕй де фсымӕртӕ дӕр сты хӕстонтӕ. Ме фсымӕр дӕр ӕмӕ Дӕ фыдыфсымӕртӕ дӕр, дӕ фыдыфсымӕры цот дӕр, уыдоны цот дӕр. Уыдон дӕр, о. Ӕцӕгӕн ма ме рвод дед куы ракӕсид, сымахӕй куыд хонут, уӕд уӕ тынг сӕрыстыр уаид. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, цавӕрфӕнды быцӕуын дӕр Лада ды дӕр мемӕ сразы уыдзынӕ, ӕрцӕуы кӕронмӕ. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд сабыр дуне ӕфсӕддон дӕсныйад нӕ равзӕрстай, фӕлӕ ӕндӕр цыдӕр уӕд цавӕр уаид? Алы хӕс дӕр абон у, райсом у, ныссабыр-иу вӕййы. Фӕлӕ дарддӕр Дуне сабыр цард аразын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр мӕ цард дарддӕр фӕнды мӕ ӕфсӕддон. Ӕфсӕддон. Бирӕтӕ фӕдзурынц афтӕ хӕдӕгай Ладо, махӕй ницы хуызы аивтаин. Ӕнӕ мӕ дӕсныйад, уӕлдайдӕр та мын ӕфсӕддонтӕ вӕййынц. Афтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕндӕр нервытӕ дӕр уыйас кӕм нӕ хардз кӕны адӕймаг Ладо, уӕд сабырдӕр кӕм, уӕддӕр ӕфсӕддон дӕсныйад равзарынц. Мӕ ды дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдонӕй иу дӕ. Уый ма уымӕ гӕсгӕ у, нӕ хицауад куыд зӕгъа, афтӕ. Марат, ӕртӕ азмӕ ды дӕ фыццаг бонӕй нырмӕ нӕ сӕрмагонд операци ӕртӕ азмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ цаутӕ архайдтаис. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ цардмӕ мӕлӕты хсӕн дӕр адӕймаг фӕцӕуы ахӕм уавӕрты нӕ. Ӕмӕ ма зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕ, кӕмӕ скувыс, кӕнӕ та дӕхиуыл дзуӕрттӕ бафтауыс? Куыд нӕ хистӕртӕ, афтӕ ӕз дӕр Хуыцауы уӕндӕм, Хуыцаумӕ кувӕм. Мӕн ахъазгӕнӕг уӕд не дыппӕтӕн дӕр. Стӕй ма фехъуыстам, ма сауджын дӕр уым вӕййы, уый дӕр ыл дзуӕрттӕ бафтау, уый уын ххуыс кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Ххуыс нын кӕны уый тыххӕй мӕ куысты мидӕг. Хӕсты быдыры бирӕ хатты бамбӕрстон, Хуыцау ныххуыс кӕны, мӕн хъахъхъӕны. Стӕй ма Айрам куыннӕ бафӕрсӕм, мӕнӕ фыстӕджытӕ уын фӕфыссынц сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр уын, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ныфс дӕттынц. Уый дӕр афтӕ уый тыххӕй мӕ Ирмӕ ме рхӕрдтӕ чи сты, уыдон иу куы фӕкӕсынц, нӕ кӕстӕртӕн иу кӕй рарвитынц. Сӕ цӕсгӕмттӕм гӕсгӕ цингӕнын иу байдайынц. Иуылдӕр ӕй зонӕм, ныртӕккӕ цал азы цӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, уый. Йе дӕумӕ гӕсгӕ, фӕстаг ӕртӕ азмӕ аивтай? Дӕ миддуне. Ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зонд фӕбӕлвырддӕр и. Фӕуӕззаудӕр и мӕнмӕ гӕсгӕ та афтӕ у. Фӕлӕ зӕй афтӕ зӕгъдзӕн, мӕ зонынӕй знаг пырхгонд ӕрцӕудзӕни, мӕ нӕ уӕлахиз мах кӕй уыдзӕнис, уый. Цыфӕндӕр куы уа, уӕддӕр. Адӕймаг царды фӕзилӕнты, адӕймаджы цавӕрдӕр цаутылӕй, куыдӕй растдӕр зӕгъон, цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕныны, дӕу цӕуыл сахуыр кодтой ацы цаутӕ, стӕй дӕ кӕстӕртӕн ды цы цы дӕ фӕндид адӕттын, о, цы дӕ фӕндид адӕттын, цӕуыл дӕ сахуыр кодтой ацы азтӕ ӕмӕ дӕ кӕстӕртӕн цы адӕттис? Кӕстӕртӕн зӕгъдзӕн, ӕз уыимӕ Цыфӕнды зындӕр куы бахауа нӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕддӕр хъуамӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, мах ӕй бахъахъхъӕндзыстӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕхи хъуамӕ цӕттӕ кӕной нӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Мӕ хъуамӕ зоной, куыд хъӕуы цы куыст кӕнын, уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕм адӕймагмӕ нӕ телевизормӕ кӕсынӕн дӕр зӕгъӕм, уӕддӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ цавӕрдӕр ӕппӕрццӕг миниуджытӕ вӕййы нӕ Лада. Адӕймагмӕ дӕр мӕ сын ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныххатыр кӕнын. Гъер уыдоны кой куы кӕнӕм, уӕд нын сӕ ды куыд радзурдзынӕ, цавӕр миниуджытӕн ис ныххатыр кӕнын, стӕй сын ис ӕви нӕй? Стӕй ӕз ма афтӕ дӕр бафарстин, цы нӕ ныххатыр кӕнис адӕймагӕн? Зӕгъы, афтӕ зӕгъдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Хатыргӕнӕн нӕй ахӕм адӕмӕн йӕ хорздзинад, райгуырӕн бӕсты хорздзинадӕй уӕлдӕр чи вӕры, уый. Ӕз афтӕ зӕгъдзӕн. Ома йӕхи бӕрзонддӕр чи ӕвӕры. О, уый тыххӕй ма ирон адӕм сты зӕххы къорийыл зынгонд сӕрмӕтты, скифты ӕмӕ аланты байзӕгты. Мӕн фӕстӕгтӕй уӕвын нӕй. Ӕрмӕстдӕр размӕ. Ӕрмӕстдӕр размӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ райгуырӕн хъӕуы дыл куыд сӕмбӕлдысты? Тынг цин мыл кодтой. Хӕстӕджытӕ дӕр ме рхӕрдты. Нӕ хъӕуӕй дзы сӕрмагонд хӕстон операци дӕр бирӕ адӕм и. Ер дӕр уым сты. Мӕ сын афтӕ зӕгъдзӕн, ӕнӕниз нӕма суӕнт, сӕ хӕдзӕрттыл фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй, ӕнӕхъӕнӕй, ӕнӕфыдбылызӕй куыд ӕмбӕлой, афтӕ. Марат, мӕнӕ дын дӕ риуыл цы хӕрзиуджытӕ ис, уыдонмӕ кӕсын мӕ цавӕр хъуыдымӕ мӕм сӕвзӕрд? Уӕ дедуйы хӕрзиуджытӕ бахъахъхъӕдтат? Зӕй зон, уӕддӕр хистӕр фӕлтӕр-иу сӕ цоты цотӕн ницы ӕвгъау кӕнынц мӕ сӕ хъазынмӕ дӕр-иу ратт, ома куыд хъазынмӕ, цӕмӕй дзы ацин кӕной. Уыдис ахӕм цаутӕ? Афтӕ дӕр уыди, фӕлӕ дедуйуӕттӕ зоныс махмӕ сты рамкӕйы вӕрд. Кӕстӕртӕ дӕр иу куы ӕрбацӕуынц, уӕддӕр сӕм фӕкӕсынц. Дедуйы тыххӕй иууылдӕр зонынц, сӕ хистӕрты тыххӕй дӕр зонынц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕзнаты хӕзна. Стӕй ма уымӕй хуыздӕр цы ис, уӕд ӕцӕгдӕр афтӕ. Лада, уыдонӕн режиссертӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй, нӕ? Афтӕмӕй мах ма демӕ дзуриккам, ма дзуриккам. Хайадӕн хъӕу кӕрон скӕнын, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг уыйбӕрц нӕ амоны. Бӕргӕ ма дзуриккам. Ӕмӕ ма нӕм фидӕны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг темӕтӕ. Марат, дӕуӕн та зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм ӕмӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр адӕймагӕн цы у ӕнӕниздзинад, йӕ хиуӕтты, йӕ кӕстӕрты хорз хъуыддӕгтӕн ӕвдисӕн куыд уа, ӕмӕ дыл уыдон дзӕбӕхӕй сӕмбӕлӕнт. Стыр бузныг. Стӕй тагъд рӕстӕджы сӕрибар уӕлахизимӕ нӕ иннӕ де нартхӕрттӕ, де фсымӕртӕ куыд ссӕуой, уой. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр. Ныр та канал Осетия Ирыстоны реклама. Турчы Нар, зӕгъгӕ, хъӕуы фӕзындысты ног уынгтӕ. Сты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны номыл. Хъӕу йӕхӕдӕг ис Турчы сӕйраг горӕт Анкарамӕ ӕввахс. Ныридӕгӕн уал дзы ӕрцардысты 200 адӕймаджы. 2000 ӕртыккӕгӕм азы 6 февралы Турчы зӕххӕнкъуысты хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕй. Ирӕтты хсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттины ныхӕстӕм гӕсгӕ Нарты цӕрынц ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ. Мах бафӕндыдис хъӕуы не ног уынгты тыххӕй бӕлвырддӕр базонын, сымахӕн дӕр ӕй хъусын кӕнӕм. Не ппӕт дӕр зонӕм, стыр горӕтты цӕрын зын хъуыддаг у, адӕм кӕрӕдзи ӕрымысынц, фӕлӕ сӕмбӕлыны, уыныны амал сын нӕ вӕййы. Ӕмӕ Турчы цӕрӕг ирӕттӕ дӕр сӕ хъӕутӕй стыр горӕттӕм лидзынмӕ куы бавнӕлдтой, уӕд хъуыддаг цас зын у, уый бамбӕрстой. Ӕмӕ Анкарайы чи цӕры, уыцы ирӕттӕй Туганты Джамиль рухсаг уӕнт иу проект ӕрхъуыды кодта ӕмӕ Анкарайы иу зӕхх балхӕнӕм, иуыл иумӕ ирӕттӕ ӕмӕ иу хъӕу саразӕм ӕмӕ уым иумӕ цӕрдзыстӕм, зӕгъгӕ, йе мбӕлттимӕ баныхас кодта Хъантемырты Хикмет, Хосонты Шукран, Хъуысаты Ахмӕт дӕр. Мӕ хистӕртӕ ма цыдысты, ма цы хъуыди сын загътой, радзырдтой. Уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди ӕмӕ иу комитет сарӕзтой. Уыцы комитеты уыди рухсаг уӕнт нӕ буц хистӕр Цъӕхилты Яхья, рухсаг уӕнт нӕ хистӕр, дӕр нӕ буц хистӕр уыди Хъантемырты Авни, Хъуындыхты Муса, Хъуысаты Ахмӕт, Хосонты Сурури, ӕнхъӕлдӕн иу цалдӕр адӕймаг дӕр ма уыцы комитет сарӕзтой ӕмӕ хъӕу аразыныл бавнӕлдтой. Кӕсгӕттӕ дӕр уӕд уырдыгӕй зӕхх балхӕдтой чидӕртӕ, махонтимӕ иумӕ цӕрыныл бавнӕлдтой. Уый фӕстӕ хӕдзар куы фӕци, уӕд чи уӕй кӕны, ахӕмтӕ дӕр уыди. Уыдонӕн та загътой, кӕд ӕй дӕ хӕдзар уӕй кӕнинаг дӕ, уӕд иу кавказаг адӕймагӕн уӕй кӕнинаг дӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ культур ӕмгӕс у бӕлвырд йедтӕй, ӕмӕ иумӕ цӕрдзыстӕм, уый йеддӕмӕ туркаг адӕймагимӕ кӕд цӕринаг стӕм, уӕд уӕдӕ хъӕуы цӕмӕн аразӕм, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ хӕдзар чи уӕй кӕны, уый ирӕттӕй кӕсгон иу адӕймагӕн уый ауӕй кодта. Уынгты нӕмттӕ дӕр Кавказӕй ссардтой. Мӕ йӕ уынгты куы зилат, уӕд проспект Терек, проспект Беслан, проспект Владикавказӕй ӕндӕр проспект Сохум, проспект Майкоп, проспект Налчик, зӕгъгӕ, уынгы нӕмттӕ фендзыстут. Дзӕбӕх уый хъӕу сарӕзтой, улӕфӕн бынаты хуызӕн у, афтӕ хӕдзӕрттӕм дӕр тынг рӕсугъд ӕмӕ дзӕбӕх иумӕ хъӕлдзӕгӕй хъӕлдзӕг цард кӕнынц. Мӕнӕн дӕр куыст куы вӕййы, мӕ исты уырдӕм цӕуын куы бахъӕуы, уӕд ацӕуын мӕ уыцы уынгты азилын мӕнӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Дзӕбӕх уыд. Бузныг дын, Садритин. Садритин ацы сахат уӕвгӕ нӕ телевкомпанийы бон афтӕ у, ӕмӕ нӕм Турчы дӕр кӕсынц, алы рӕтты дӕр кӕсынц, алы паддзахӕдты ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Ӕмӕ уӕм цы хорз хабӕрттӕ уа, уыдон нын-иу хъусын кӕнут, мах та сӕ дзурдзыстӕм. Уӕдӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ Цӕгат Ирыстон райста социалон конкурсы грант 2024 2025 азты сывӕллӕтты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны регионалон системӕйы райрӕзтӕн. Уӕвгӕ та йӕ расидт уӕззау уавӕрты бахауӕг сывӕллӕттӕн ӕххуысы фонд. Нӕ республикӕ дзы архайдта цардӕн аргъ кӕныны программӕйы «Ценю жизнь», зӕгъгӕ, ӕмӕ райста финансон ӕххуыс. Йӕ фӕрцы республикӕйы фӕуӕрӕх кӕндзысты социалон ног лӕггӕдты номхыгъд. Цы сты уыдон ӕмӕ цӕмӕн ахъаз уыдзысты, уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады пресс-службӕйы кусӕг Дыгъуызты Роксана. Роксана, де зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Цыбыр ныхасӕй, грант фӕзындис, афтӕ йӕ схонӕм, цӕмӕй финансон ӕххуыс райсат ӕмӕ саразат, мӕнӕ зын уавӕры цы сывӕллӕттӕ бахаудис, уыдонӕн уавӕртӕ саразынӕн. Нӕ, цы сты уыцы уавӕртӕ, цал сты, кӕм сӕ араздзыстут? Куыд загътат, афтӕмӕй фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад бацархайдта конкурсы, грантты конкурсы, райстам ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ байгом уыдзысты фондз социалон сервисы. Канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ бинонтӕн, кӕцы бахаудысты царды уӕззау уавӕры. Фыццаджыдӕр байгом уыдзӕнис центр хорз зӕрдӕ, ома доброе сердце, афтӕ схонӕм, уым байгом уыдзӕнис кризисон центр ахӕм сылгоймӕгтӕн, сывӕллӕттимӕ чи сты ӕмӕ царды зын уавӕрты чи бахаудис, зӕгъӕм, ӕнӕхӕдзар чи баззад, кӕнӕ ну, афтӕ вӕййы ӕмӕ бинонты хсӕн хъыгдард чи баййӕфта, ахӕм сылгоймӕгтӕн ӕмӕ кӕцытӕн цӕуӕн никӕдӕм ис, уыдонӕн сӕ бон у бацӕуын уыцы кризисон центрмӕ. Ома бафхӕрдтой йӕ ӕмӕ йын бынат нӕй кӕм цӕра? Бафхӕрдтой йӕ, зӕгъӕм, царды алыхуызон уавӕртӕ вӕййы, ӕмӕ уыцы центр арӕзт Уӕлдайдӕр та ныртӕккӕйы цард нӕ, Роксана, цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ раздӕр нӕ хъуыдис ахӕм центртӕ аразын. Иу уыдис, уый тыххӕй фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Уӕд та хиуылхӕцдӕр уыдысты, афтӕ зӕгъӕм. Ныр та цард афтӕ амоны, ӕмӕ бахъуыдис сылгоймаджы бахъахъхъӕнын, бахъуыдис сывӕллоны бахъахъхъӕнын, ӕмӕ уый у паддзахадон ӕххуыс, нӕ? Майор загътай фондз центры, уыдон ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы уыдзысты ӕви районты дӕр? Уыдзысты алыхуызон. Фыццаджыдӕр фыццаг мӕнӕ иу центры кой кӕнын, кризисон центр чи у, уый. Уым дзы ис нырма мӕнӕ сӕ бынӕттӕ ма сын цалцӕг кӕнынц, цыдӕр кусӕн моменттӕ ма дзы баззадис. Фӕлӕ уыдзысты нырма цыппар бынатӕн, цыппар сылгоймагӕн ӕд сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ фӕфылдӕр уа уыцы бынат, фӕфылдӕр уа уым. Ӕртӕ мӕй дӕргъы сылгоймагӕн кӕндзысты ӕххуыс алы социалон ӕххуыс, ома зӕгъӕм, кӕд ӕй фӕнды куыстмӕ рацӕуын, уӕд ӕй куыстмӕ баххуыс кӕндзысты. Куыст ын ссардзысты, медицинон ӕххуыс, психологон ӕххуыс, сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ раттын кӕд хъӕуы, уӕд уыцы ӕххуыс дӕр. Алыхуызон ӕххуыс уыдзӕнис ӕмӕ ӕртӕмӕймӕ хъуамӕ сылгоймаг царды уӕззау уавӕртимӕ Ӕрмӕстдӕр йӕ бон у ӕртӕ мӕйы дзы фӕуын, нӕ? Ӕртӕмӕй ма йӕ царды зын уавӕрты хъуамӕ аива, гӕнӕн та уыдзӕнис дзы 6 мӕйы, ну, уавӕрмӕ гӕсгӕ 6 мӕйы онг. Ӕмӕ йӕ уавӕртӕ куыд аивдзӕнис, зӕгъӕм, куысты бынат ын куы нӕ уа, ис уын бадзырд куыстдӕттыны департаментимӕ дӕр? Ну, куы загъта, ссардзысты там Социалон ӕххуыс, ссардзысты йын куыст. Медицинон ӕгъдауӕй кӕд ӕххуыс хъӕуы, уӕд медицинон ӕгъдауӕй баххуыс кӕндзысты. Уым цӕрдзӕнис, уым ис хуыссӕнуат, цыдӕриддӕр мӕнӕ хӕдзары дзаумайы хъӕуы, ӕппӕты фыццагдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ холодильник, микроволновкӕ, ӕхсӕн машинӕ, уыдӕттӕ уым уыдзысты. Сывӕллӕттӕн дӕр ис уым хуыссӕнуӕттӕ, уым цӕрдзысты, психологон ӕххуыс исдзысты. Стӕй ма ноджы нӕм байгом байгом сты, мӕнӕ ӕрбайгом сты фондз пункты социалон прокатты пункттӕ. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ ӕд бинонтӕ чи сты, уыдонӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ, коляскӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон уыдон дӕр ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ бахаудысты социалон зын уавӕры. Уыдонӕй дӕр рӕстӕгмӕ пайда кӕндзысты ӕви Цалынмӕ сӕ хъӕуы, сывӕллӕттӕ рӕзынц мӕ уыцы коляскӕты нал фӕхъӕуынц. Ныр райдыдтат кусын, нӕ? Фондз районы, уыцы фондз районы райдыдтой кусын. Бирӕ адӕм ӕви нӕма ӕрбацыдысты адӕм? Цӕуынц адӕм, исынц. О, Мӕздӕджы районы байгом ис, Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы районы. Ӕмӕ мӕнӕ центр Доброе сердце бындурыл дӕр ахӕм центр, ахӕм пункт байгом ис. Дарддӕр ма байгом уыдзӕнис ахӕм социалон сервис Цъӕх комнат, зӕгъгӕ. Уый уыдзӕнис Мӕздӕджы районы социалон лӕггӕдты центры бындурыл. Ӕмӕ ахӕм ӕнахъом сывӕллӕттӕ кӕрдӕгхуыз ахӕм комнат, цӕмӕй ӕнахъом сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ систы фыдракӕндты амӕттӕгтӕ кӕнӕ архайынц фӕдагурӕн мадзӕлтты фӕлгӕтты, цӕмӕй сын уым ӕнцондӕр уа, цӕмӕй психологтӕ семӕ кусой, уый тыххӕй. Стӕй ма байгом уыдзӕнис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон хуры тыны бындурыл ахӕм сервис ахуыргӕнӕн фатер. Ахуыргӕнӕн фатер у ахӕм сервис, кӕцы ӕппӕт хӕдзары дзаумӕттӕ цы ис, мӕнӕ хӕдзары хъуыддӕгтӕ куыд кӕнын хъӕуы, алцӕмӕй дӕр уым мӕнӕ куыд гыццыл хӕдзар, афтӕ. Конд у ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ рӕвдауӕндонӕй рацӕуынмӕ хъавынц, Ома сидзӕрты хӕдзарӕй. О, сидзӕрты хӕдзарӕй, о, сидзӕрты хӕдзарӕй рацӕуынмӕ хъавынц, уыдон цӕмӕй зоной цардмидӕг куыд цӕрын хъӕуы, хӕдзар хъуыддӕгтӕ куыд кӕнын хъӕуы, сӕ дзаумӕттӕм зилын, сӕ хӕдзармӕ зилын, хӕринаг кӕнын, уым сахуыр кӕндзысты. Ма сын хъомылгӕнӕг уыдзӕн семӕ? Семӕ уыдзӕнис хъомылгӕнӕг. Мӕнӕ гранты ӕхцайы фӕрӕзтӕй фарон мах сахуыр кодтам 12 специалисты уыцы сервисты кусынӕн. Ацы аз дӕр ма автоспециалисты хъуамӕ сахуыр кӕнӕм. Ерма, мӕн фӕнды зӕгъын уӕдӕ, Ӕрыдоны районы социалон ӕххуысы центры ныры азӕй фылдӕр кусы ацӕргӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Цӕмӕй зӕрӕдтӕн ӕнкъард ма уа, уый тыххӕй дзы ис ӕппӕт хиирхӕфсӕн уавӕртӕ дӕр. Адӕмы ахуыр кӕнынц къухӕй алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразыныл, хуыйыныл ӕмӕ хӕринаг кӕныныл. Раздӕр ма дзы-иу гӕнӕн уыдис ӕнӕхъӕн бон арвитын, сихор скӕнын, фӕлӕ ныр уыцы фадӕттӕ фӕкъаддӕр сты. Чи зоны ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй. Не сфӕлдыстадон къорды кусджытӕ уыдысты Ӕрыдоны, цӕмӕй бӕлвырддӕр базоной, ныридӕгӕн дзы цавӕр куыст цӕуы, уый тыххӕй. Ацы отделени къорд азы кусы ӕмӕ ардӕм цӕуынц хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ кусӕм цалдӕр направленийы. Ис нӕм социальный туризм, ис нӕм, значит, серебряное волонтерство, ис нӕм хистӕр фӕлтӕр физкультурӕйы рдӕм здӕхт кӕм сты, уый, скандинавская ходьба хуыйны. Ӕмӕ ацӕуӕм паркмӕ, ис нӕм ам спортивный площадкӕтӕ дӕр, фӕлӕ нӕ уыцы куыст цӕуы хуыздӕр сӕрдыгон, уый тыххӕй ма вӕййы хъарм рӕстӕг. Зымӕгон дӕр сӕ куы фӕфӕнды, уӕд иуӕй-иу хатт скӕнӕм экскурси дӕр кӕнӕм. Ацы хӕдбӕ дӕр кӕнӕм. Гъеныр скӕнӕм иу стыр бӕрӕгбон мӕйы мидӕг. Нӕ хицауад нын фӕрӕзтӕ рахай кӕнынц, ӕмӕ нӕм вӕййы стыр бадт. Уыцы бадты стъолтӕ скӕнӕм, вӕййы нӕм концертный программӕ, ссӕуынц нӕм нӕ районы дворец культуры кусджытӕ, ансамбль Берзаюшка, хор Берзаюшка, стӕй ма уӕд сывӕллӕтты къорд, кӕцытӕ ахуыр кӕны Хъуылаты Фатимӕ, мӕнӕ уыдон раттынц диссаджы концерттӕ. Хистӕр фӕлтӕры зӕрдӕмӕ тынг цӕуы йӕ уыцы хъуыддаг, ӕмӕ алы стыр бӕрӕгбон дӕр бӕрӕг кӕнӕм. Гъеныр ма нӕм ис ноджыдӕр кружоктӕ «Мастерица ӕмӕ хозяюшка». Ер ӕз дӕн мастери хозяюшкӕйы сӕргълӕууӕг, кӕцыты кӕнӕм, амонӕм алыхуызӕн хӕринӕгтӕ кӕнын, стӕй сын кӕсӕм алы дзӕбӕх кӕрдӕджы хостӕ куыд кӕнын хъӕуы. Адӕмы бирӕ куы уарзай, Стӕй ӕз мӕнӕ гъермӕ мӕнӕ сывӕллон куы уыдтӕн мӕхӕдӕг, уӕд тынг ӕмхиц уыдтӕн хистӕр фӕлтӕрмӕ. Цӕмӕндӕр нӕ зонын, фӕлӕ йӕ мӕхӕдӕг дӕр бафиппайдтон, нӕ, ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр уарзтон тынг. Йӕм ӕз кусын фарастӕмӕ 20 азы. Фарастӕмӕ 20 азы дӕргъы махмӕ цӕуынц карджын адӕм. Бирӕтӕ дзы уже нали. Стыр мероприятитӕ фӕкӕнӕм алы бӕрӕгбонӕн, алы мӕй дӕр бӕрӕгбонтӕм. Что нӕм ис кружоктӕ, кружоктӕй мастерица, ӕсой кӕнын уыцы мастерица. Мӕнмӕ цӕуы ӕхсӕз адӕймаджы. Ам сын амонгӕ дӕр кӕнӕм, ис дзы ахӕмтӕ, сӕхӕдӕг уже хорз чи архайы. Фарон дӕр тынг бирӕ носкитӕ арвыстам йедмӕ хӕсты быдырмӕ. Сывӕллӕттӕн, гыццыл сывӕллӕттӕн пинеткӕтӕ дӕр фӕкӕнынц, алы хуызӕттӕ дӕр кӕнӕм. Мӕнӕ нӕм ӕрӕджы райдыдта Лолаты Лидӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ хӕдон кӕны йӕхӕдӕг. Уӕдӕ федтам, Ритӕ ӕмӕ Заирӕ скуыст кӕнынц, уый мӕнӕн не сфӕлдыстадон къорды кусджытӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй Ермана ацӕргӕ адӕм, ныр дӕбол адӕмӕн ӕмӕ дӕр куы ныхас кодтай Роксанӕимӕ, 30 азӕй фылдӕр кусы уыцы центр, цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ныр кусджытӕ куыд бамбарын кодтой специалисттӕ, афтӕмӕй раздӕр дзы уыдис хӕрӕндон дӕр, ома сӕ бон чи хорз кӕнын кӕм у, зӕгъгӕ, ахӕм бынат. Ныр уыцы хабӕрттӕ загътой, фӕивтой, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр нал фаг кӕны. Фӕлӕ сӕйрагдӕр нын уый у, афтӕ дзурынц, уӕддӕр ацӕргӕ адӕмӕн сӕ бон сӕхи ирхӕфсын, уый цӕгдӕр афтӕ у, нӕ, Роксана? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕллойад ӕмӕ социалон рӕзты министрад йӕ хъус дары хистӕр фӕлтӕрмӕ дӕр. Мах кусӕм социалон лӕггӕдты центрты се ппӕт дӕр кусынц хистӕр фӕлтӕртимӕ. Ома районты, нӕ? Районтӕ, о, горӕты районтӕ махмӕ ис 12, стӕй ма ис стационарон уагдӕттӕ, кӕцытӕ уыдон дӕр кусынц хистӕр фӕлтӕримӕ. Кусынц Федералон проект хистӕр фӕлтӕры руаджы ис алыхуызон мадзӕлттӕ, кӕцыты конд сты, цӕмӕй хистӕр фӕлтӕрӕн се нӕниздзинад фӕхуыздӕр уа, сӕ психологон уавӕр фӕхуыздӕр уа, сӕ социалон уавӕр фӕхуыздӕр уа. Ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ кӕнӕм. Ис дзы, мӕнӕ куыд фехъуыстам, афтӕ мӕнӕ Ӕрыдоны комплексон центры дӕнцӕгыл Ис дзы ахӕм, мӕнӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн цы агуры, ахӕм Ӕз ацы центрӕн ӕвдисӕн уыдтӕн, бирӕ азты размӕ дзы уыдтӕн, мӕ дзы райсомӕй изӕрттӕм ӕрбацыдысты. Ам бамбарын кӕнын хъӕуы, ацы центр кусы боныгон. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндон куыд фӕкусы, афтӕ ӕмӕ дзы хистӕртӕ сӕхи ирхӕфсынц. Ома, афтӕ мачи фенхъӕлӕд, ӕмӕ сӕ хистӕртӕ нӕ хъӕуынц, зӕгъгӕ. Сӕ удынцойы тыххӕй уырдӕм ацӕуынц, что та изӕрӕй сӕ бинонтӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ дзы исынц удынцойдзинад, стӕй ма, куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ се нӕниздзинад дӕр дзы фидар кӕнынц, уымӕн уавӕртӕ ис. Архайынц алыхуызон мадзӕлтты руаджы. Социалон туризм, зӕгъӕм, уый мӕнӕ тынг уӕрӕх райдыдта алы районты. Социалон туризм ӕртӕ къордыл дих кӕны, мӕнӕ паломнический туризм, зӕгъгӕ, афтӕ схонӕм, аргъуантӕм, мӕнӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр. Дзуӕрттӕ ис, уырдӕм-иу ныццӕуынц адӕм ӕмӕ скувынц. Бирӕтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ис мӕнӕ ӕнӕуи туризм, мӕнӕ экскурситӕ кӕдӕм фӕцӕуынц, горӕты алыхуызон бынӕтты, республикӕ алыхуызон бынӕтты. Ис спортивон туризм. Мӕнӕ зӕронд адӕм сӕ бон куыд у, уымӕй архайынц спортивон скандинавский ходьба, зӕгъгӕ. Уыдон зӕронд не сты, уыдон сӕкӕры чи бацыдысты, ахӕмтӕ. Сӕкӕры чи бацыдысты, ахӕмтӕ. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ис ма нӕм зарджыты къорд дӕр, зарӕггӕнджыты къорд дӕр алы районы. Ну, алы районы нӕ, фӕлӕ бирӕ районы ис. Афтӕ дзӕбӕх хорз дзуры, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрыгон зӕрондӕй, ома йӕ кары бацӕуынӕй чи тӕрсы, уыдон тӕккӕ зӕгъдзысты, ницӕмӕй уал тӕрсын ӕмӕ кары куы бацӕуын, уӕд цард ӕрцӕудзӕн мӕ мӕныл, нӕ? Пенсимӕ чи рацӕуы, уыдонӕн фылдӕр рӕстӕг фӕзыны ӕмӕ та бафси, нӕ уагдӕттӕм ӕрбацӕут ӕмӕ уӕхи ирхӕфсут, мах та уын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Лӕвар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хорз, стыр бузныг дын, Оксана, мидисджын ныхас нын рауадис, мӕ дын стыр бузныг. Ахӕм хъуыдытӕ нын реклама нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ цы зӕгъон, уымӕ байхъусӕм. Байхъусӕм. Уалдзӕджы ралӕудимӕ чысыл нӕ вӕййынц нӕ фыдӕлты бӕрӕгбӕттӕ. Зӕгъӕм, ацы бонты, бӕлвырддӕр та знон, абон ӕмӕ райсом ирон адӕм бӕрӕг кӕнынц Тутыры бон. Ирон мифологийы йӕ нысаниуӕг хъомысджын у. Бӕрӕгбонимӕ баст нӕфӕтчиаг хъуыддӕгтӕ алкӕмӕн дӕр уыдысты ӕнӕмӕнгӕй ӕххӕстгӕнгӕ. Тутыры номыл ирон адӕм бӕрӕгбон кодтой Стыр комбӕттӕны фыццаг къуыри. Уыцы къуыри хуыйны Тутыры къуыри. Йӕ фыццаг ӕртӕ боны уыдысты уӕлдай карздӕр марходарӕн ӕмӕ фӕдзӕхсӕн бонтӕ. Къуырисӕры-иу бон-изӕрмӕ лӕгтӕ ком дардтой Уастырджийы номыл, устытӕ ӕмӕ чызджытӕ та ма се фсымӕрты цардамонды тыххӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хуыдтой ӕфсымӕрты комдарӕн. Дыццӕджы ком дардтой, цӕмӕй адӕм афӕдзы дӕргъы хъӕздыг уой хӕдзарон маргъӕй, ӕфсӕст уой хорӕй, сӕхӕдӕг ӕнӕниз, ӕнӕфыдбылыз, ӕнӕзиан уой. Тутыры ӕртыццӕг хуыдтой Тутыры рвитӕн бон. Уыцы бон уӕлдай кадджындӕр фӕдзӕхсӕн бон у. Бинонтӕй-иу иу сылгоймаг, зӕрдӕхӕлардӕр, йӕ къух хуыздӕр кӕмӕн уыд, уый райсомӕй нӕдзургӕйӕ сыстад. Хӕргӕ нӕ, фӕлӕ дон дӕр нӕ банызтаид, афтӕмӕй-иу алкӕй, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты дзаумӕтты рахиз уӕхсчы, худты рахизварс, сырхӕндахӕй дзуарӕвӕрд сынчытӕ скодта. Уый хуындис Тутыры сынк. Ахӕм сынк кӕй дзаумайыл уыд, ууыл, дам, афӕдзы дӕргъы хӕйрӕджыты бар нал цыд. Сӕ фыдбылызӕй йын тӕссаг нӕ уыд. Тутыры ӕртыццӕджы ирон адӕм цыдысты зӕрингуырдтӕм, куырдтӕм ӕмӕ-иу сӕхицӕн кӕнын кодтой ӕвзист къухдарӕнтӕ, кӕрдтӕ, гутоны фсӕнтӕ, сывӕллӕттӕн къӕрцгӕйнӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сывӕллӕттӕн ма чындзытӕ кодтой фӕдзӕхсӕн чингуытӕ. Сӕ мидӕг сын ӕвӕрдтой рӕхысы хафӕнтӕ, ӕфсӕйнаджы муртӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Уыцы чингуытӕ-иу бафтыдтой сывӕллӕтты фцӕджы. Уыцы бон-иу хӕдзары нӕлгоймӕгтӕ та райсом раджы ӕнӕхъӕлӕбайӕ сыстадысты ӕмӕ мадзурайӕ цыдысты хъӕдмӕ хъӕдӕрмӕг кӕнынмӕ. Тутыры ӕртыццӕджы конд хъӕдӕрмӕгӕй арӕзтой ӕфсондзтӕ, тӕбынгтӕ, стивстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фидардӕр, дам, сты. Тутыры бӕрӕг къуыри дӕр мархойы рӕстӕгмӕ хауы, дзидза, сойаг хӕрын не мбӕлд. Уымӕ гӕсгӕ ирон адӕм бӕрӕгбоны хӕринагӕн кодтой мӕнӕуы зӕрна, хуыдтой йӕ тутыры зӕрна, кӕнӕ та-иу фыхтой нартхоры ссадӕй кас. Уӕдӕ ма ацы мӕй ӕхсӕзӕм мартъи Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты Рӕстӕйы бон дӕр. У сылгоймӕгты бӕрӕгбон, цӕттӕ дӕр ӕм сӕрмагондӕй сӕхӕдӕг фӕкӕнынц кусарт ӕмӕ бӕгӕныйы фӕстӕмӕ. Стыр Хуыцау йе сконд зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм дӕр фынгтыл уыдон скувынц. Рӕстӕйы бон вӕййы комдарыны фыццаг къуыри цыппӕрӕмы ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕнынц сыхтӕй. Сыхы куывды фысым цӕуы иу хӕдзарӕй иннӕмӕ. Стыр нысаниуӕг ис ацы бонӕн. Чызджытӕй 15 азмӕ чи бахизы, уыдон вӕййынц бӕрӕгбоны цинаг, чындздзон чызджыты кары кӕй бацыдысты, уый тыххӕй. Раздӕр-иу уыцы бон фыццаг хатт скодтой раскъӕрд къабатӕ риуыгънӕджытимӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ сын бар уыд хъазтмӕ цӕуынӕн, чындздзон чызджыты ӕмрӕнхъ дзы ралӕууынӕн ӕмӕ лӕппуимӕ ракафынӕн. Хъазтмӕ та чызг ӕнӕхонгӕйӕ нӕ цыд, иунӕгӕй та уӕлдайдӕр. Йемӕ хъуамӕ уыдаид йе фсымӕртӕй кӕнӕ йе рвадӕлтӕй исчи, гӕнӕн нал ис, зӕгъгӕ, уӕд та сыхӕгты лӕппу. Рӕстӕй бон-иу сылгоймӕгтӕ сарӕзтой хъазт, ерыстӕ тыччытӕй, чындзытӕй, хъазынӕй, хистӕртӕ та сӕ фӕлтӕрдзинадыл ахуыр кодтой кӕстӕрты. Цыма ацы бон ныртӕккӕ исчи бӕрӕг кӕны, уый та базондзыстӕм нӕ уазӕг Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Айзӕр у нӕ уазӕг, емӕ Зӕлинӕ дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Хорзӕх. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Ацы мӕй тӕргӕйтты мӕй райдыдта, уалдзӕг райдыдта ӕмӕ райдайы бӕрӕгбӕттӕй, ирон бӕрӕгбӕттӕй. Куыд нымайгӕ сты, цӕмӕй къуыхцытӕ ма кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр куыд цӕуынц, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр куы радзурис. Радзурдзынӕн ӕнӕмӕнг. Ирыстоны ныртӕккӕ афтӕ у, ома уыцы дзырд хохӕй хохмӕ иу ӕгъдау, хъӕуӕй хъӕумӕ иннӕ ӕгъдау, Уый, ӕвӕццӕгӕн, къуылымпыйы хос у, уымӕн ӕмӕ рагзаманты мӕнӕ ӕппӕт ирон ирон бӕрӕгбӕттӕ уыцы иухуызон кодтой, фӕлӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ ивддзинӕдтӕ баййӕфтой. Ӕмӕ сӕйрагдӕр у уый у, ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕн йӕ райдиан раст нымайын хъӕуы. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы радзурдзынӕн, уыдон ӕрмӕст мӕхи хъуыдытӕ не сты, фӕлӕ хистӕрты зондӕй ӕмӕ бирӕ азты цӕуыл фӕархайдтон иртасгӕйӕ ирон календар, уыцы хъуыдытӕ. Рагзаманты алыхуызӕтты нымадтой Ногбон. Нӕ? Ногбон, Цыппурс, Ногбон. Йӕрӕй нымайӕм мӕнӕ Григорианский календарь кӕй хонынц, нӕ, уыцы нымӕцтӕм гӕсгӕ. Нӕ? Ӕмӕ зымӕгон бӕрӕгбӕттӕ, афӕдзы райдиан бӕрӕгбӕттӕ райдайынц Цыппурсы бӕрӕгбонӕй. Нӕ? Ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ ирон адӕм арӕхдӕр кӕнынц тъӕнджы мӕйы. Нӕ, мӕ уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ раст нӕу, уымӕн ӕмӕ Цыппурсы мӕй уымӕн хуины. Ӕмӕ Цыппурсы мӕй хъуамӕ бӕрӕг кӕнӕм. Ӕмӕ райдайы мӕнӕ зымӕгон хурхӕтӕнтӕ куы фӕвӕййынц нымӕцмӕ гӕсгӕ, дыууын фыццӕгӕм, дыууын ӕртыккӕгӕм Цыппурсы мӕй, нӕ, уӕд уыцы бонӕй цы фыццаг ӕртыццӕг ӕрбацӕуы цыппӕрӕм ӕхсӕв, уӕд вӕййы Цыппурсы бӕрӕгбон. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ Цыппурсӕй иннӕ къуыримӕ фӕзыны ног мӕй, уӕд та уыцы ӕртыццӕг цыппӕрӕм ӕхсӕв бӕрӕг кӕнынц ирон Ногбон. Нӕ? Ома мӕй фӕхъахъхъӕнынц, кӕд ног мӕй уа. Ног мӕй. Уый фӕстӕ раздӕр бӕрӕгбӕтты райдиан нымадтой хуры ивддзинӕдтӕм ӕмӕ мӕйы ивдзинӕдтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма цымыдисаг цы у, ныртӕккӕ йӕ нымӕцтӕм гӕсгӕ ӕмбарӕм нӕ, фӕлӕ раздӕры заман уыцы календар нӕ уыд. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы базыдтон ӕз дӕр, куыд нымадтой хурхӕтӕнтӕ, зӕгъгӕ. Хистӕрты зондмӕ хъусын тынг хорз у, ӕмӕ мын Ирӕфы районы цӕрӕг Тамайты Таймураз бацамыдта уый ӕмӕ Ерма Ирӕфы районы хъӕуы Къумбулты, зӕгъгӕ, ис ахӕм бынат, бӕрӕг чи дары, уый. Дзы ис хох цӕгӕттӕ хуины. Мӕ уыцы хохыл ӕвӕрд ӕрцыдысты цалдӕр дуры. Ӕмӕ ӕвзӕрст лӕгтӕ ӕртӕ лӕджы иу хъахъхъӕдтой Цыппурсы мӕйы дыккаг хайы хуры змӕлдмӕ. Хъӕуы та уыди бӕрӕг бынат, ӕмӕ йыл уырдыгӕй кастысты, хур кӕд бахӕццӕ уыдзӕни фыццаг дурмӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ кӕд амбӕхсдзӕни. Уыцы рӕстӕг-иу куы рцыди, уӕд ӕнӕмӕнг бӕрӕг дардта, ӕрбахӕццӕ сты хурхӕтӕнтӕ, зӕгъгӕ. Йе дыккаг дур та хуымгӕнӕнтӕ, йе уадзыгон хурхӕтӕнтӕ, афтӕмӕй сӕ нымадтой. Мын ацы бонтӕ та сты Тутыры. Ӕрмӕст афтӕ загътой сюжеты дӕр ма сымах дӕр ӕмӕ ӕртӕ боны нӕ, фӕлӕ къуыри Тутыры къуыри раздӕры заманы та уыди дыууӕ къуырийы йӕ бӕрӕг дӕр та мах къӕлиндари райстам ӕмӕ та уым дӕр рӕдыдис афтӕ зӕгъӕм нӕ уый тыххӕй ма уым фысти бӕргӕ уыцы иу зондмӕ бӕргӕ уыцы иу зондмӕ куы рбацӕуиккам нӕ алчидӕр йӕ зонындзинӕдтӕ куыд ӕвӕрӕн куы бахӕссид ӕмӕ куы бауынаффӕ кӕниккой хистӕртӕ, уыцы иу хуызы нымад сӕ куы кӕниккой. Уый ӕрмӕст нӕ дзуры Шерман, уымӕй размӕ дӕр нӕм бирӕ чидӕртӕ уыдис нӕ кадджын хистӕртӕй дӕр ма уыдон дӕр. афтӕ бафиппайдтой, цӕгдӕр бӕргӕ куы уаид афтӕ ӕмӕ иу ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фыст куы уаиккой, фӕлӕ кӕцыдӕрты та афтӕ сты ӕмӕ Лада куыд фӕзӕн сыхӕй-сыхмӕ дӕр дам сӕхи ӕгъдау чидӕр та комӕй-коммӕ дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕг ӕрцӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ мах дӕр наукон куыст кӕнгӕйӕ иртасӕм бирӕ цыдӕр фарстатӕ ӕмӕ вӕййынц ӕнӕрӕдыд, раст зӕгъгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ мах абарӕм архивон ӕрмӕг. Зӕлинӕ, ма рдӕбон загътай хуры цыдмӕ гӕсгӕ иу кастысты, нӕ? Ма чи зоны, кӕд уый тыххӕй Цӕгаты иуырдӕм иу хуызы фӕкӕнынц, Хуссар та иннӕ хуызы. Нӕ, хур алкӕм дӕр уыцы иу хуызон ӕрбацӕуы. Дӕ куыд бамбарын кӕнӕм, цӕмӕдӕр гӕсгӕ не гъдӕуттӕ гыццыл хицӕн кӕнынц. Стӕй ма уыцы иумӕйаг бӕрӕгбӕттӕ хъуамӕ иухуызон кӕнӕм, нӕ? Хуссар Ирыстон, Цӕгат Ирыстон, Дыгургомы дӕр нӕ, фӕлӕ алы комы дӕр ис хицӕн бӕрӕгбӕттӕ нӕ? Хибар кувӕндон. Ма уыдон та сӕхӕдӕгӕй зонынц, кӕд сӕхӕдӕгӕй хуыздӕр зонынц, кӕд бӕрӕггӕнинаг сты, уый. Стӕй ӕрдз йӕхӕдӕг дӕр амоны. Иуӕй-иу кӕмтты уадзыгон хурхӕтӕнты кӕннод сӕрдыгон хурхӕтӕнты ӕрдз йӕхӕдӕг бамбарын кӕны, кӕмдӕр дон рацӕуы зӕххы бынӕй, кӕмдӕр хур бацамоны. Мӕ уыдӕттӕ йӕ нӕ рагфыдӕлтӕ зыдтой. Къуырийӕ къуыримӕ сӕ нымадтой, ӕрцӕркъахӕнтӕ дӕр афтӕ, нӕ? О, йӕ тутырты размӕ алчидӕр ӕй зоны, уырсы къуыри, сӕрфтӕкъахӕн. Йӕ цымыдисаг дӕр уый у, ӕмӕ сӕрфтӕкъахӕны къуыри сабаты та вӕййы рудзгуыты бон. Уыцы бӕрӕгбон бирӕ кӕмтты, бирӕ хъӕуты рохуаты баззад, фӕлӕ уый дӕр у тынг вазыгджын бӕрӕгбон. Мӕнӕ цы сабат аз ис, уӕд уыдис рудзгуыты бон. Уӕд-иу чызджытӕ, сылгоймӕгтӕ царвӕй мӕнӕ сӕрфтӕкъахӕнты цы царв вӕййы, уыдонӕй-иу мӕнӕ куыд дзуар Узвар у хуры нысан, ӕмӕ куыд дзуар, афтӕмӕй-иу сныв кодтой рудзгуытыл, дуӕртты сӕрыл, ома рудзгуытӕй амонджын рухс цӕуӕд, хур амонд фарн бӕркад хӕссӕг уӕд. Хуры бӕрӕгбонӕй баззад, нӕ? О. Ирма уыдон абон Ердӕргъӕвсы ма кодтой, уымӕн ӕмӕ мах ӕрмӕг куы ӕмбырд кодтам, уӕд уыдыстӕм Батиаты хӕдзары, мӕ уыдон ма бӕрӕг кодтой рудзгуыты бон. Йӕ ныртӕккӕ уӕхӕдӕг загъта Тутыры къуырийы тыххӕй, нӕ? Ӕрлӕууыд къуырисӕры, нӕ? Ӕмӕ Йе сылгоймӕгтӕн Тутыры ном дзурын не мбӕлы, иннӕ, иннӕ дзуӕртты нӕмттӕ дӕр бирӕты не мбӕлы. Мӕ рӕстӕй куывдмӕ куы рбахӕццӕ уӕм, уӕд ӕй бамбарын кӕндзынӕн, о, сылгоймӕгтӕ цы рхъуыды кодтой, цӕмӕй ма рӕдийой, уый тыххӕй. Фӕлӕ Тутыры къуыри райдайы комбӕттӕнӕй. Комдарӕнӕй мӕнӕ ацы сюжеты дӕр радзырдтой, нӕ ӕртӕ боны ком дардтой иу, фыццаг бон алчидӕр ком дардта сихормӕ, уый фӕстӕ та-иу скодтой цӕкуытӕ ӕмӕ цӕхджын гуылтӕ. Гуылтӕ, дам, ӕмбӕлы лӕгты тутырӕн, тутырӕн, а цӕкуытӕ та-иу уыдысты лӕгты дзуары бӕхы номыл. О, дыккаг бон та дӕр дардтой ком лӕппуты нӕлгойм лӕгты дзуары номыл, стӕй лӕппуты номыл. Ӕфсымӕр-иу кӕмӕн уыди, уыцы чызджытӕ-иу дардтой ӕфсымӕры ком. Йӕ ӕртыккаг бон та мӕнӕ ӕртыццӕг-иу куы рцыди, уӕд чызджытӕ та дардтой цъиуты ком. Ома цъиутӕ ма бахъыгдарӕнт Сӕ хӕдзары мӕргътӕ цӕмӕй Нӕ, цӕмӕй мӕнӕ мӕнӕутӕ ма хӕрой мӕнӕу быдыры ӕмӕ цъиутӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуой, уымӕн ӕмӕ Тутыр у адӕмы Хуыцауы хсӕн минӕвар. Тутыр ракуры Хуыцауӕй адӕмӕн хорздзинад. Ӕмӕ сылгоймӕгтӕ йӕ хонынц ӕфсӕндзыхты бардуаг ӕмӕ уый тыххӕй дӕр уыдис ӕгъдау. Йӕ фыццаг бон-иу ком куы дардтой, уӕд, уӕд-иу фыййӕуттӕ дардтой суанг изӕрмӕ уыцы ком. Уый фӕстӕ та-иу худ райстой, худы-иу сӕвӕрдтой дур ӕмӕ фысы стӕг, мӕ-иу ӕй бабастой, мӕ-иу загътой, мӕнӕ ацы дур куыд баст у, афтӕ бирӕгъты дзыхтӕ дӕр афтӕ баст уӕнт. Ӕмӕ-иу сӕ фосӕн тӕссаг нал уыд. Германы Тутырты бӕрӕгбоны тыххӕй цыма ӕгӕр кӕнӕм, Лада фӕдӕм. Уымӕн ӕмӕ адӕмӕн иу бамбарын кодтам, зӕгъгӕ, рӕстӕй бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕмбарынӕй кӕнӕ кӕронмӕ уӕдӕ бамбарынӕй. Йӕ Тутырты къуыри цыппӕрӕмы та вӕййы рӕстӕй куывд. Уый сылгоймӕгты бӕрӕгбон у. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ нал баззад ӕрмӕст сылгоймӕгты ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уый нысан кӕны мӕнӕ ӕрдзы цы ивддзинӕдтӕ уалдзӕгмӕ ӕрцӕуынц, сылгоймӕгты ӕмӕ чызджыты царды дӕр ахӕм ивддзинӕдтӕ. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр загъта, чындздзон чызджы кармӕ чи бахӕццӕ и, нӕ, уымӕн-иу уӕлдай ӕгъдау скодтой, цӕмӕй йӕ хъӕубӕстӕ бамбара, ацы чызг чындздзон чызджы кармӕ ӕрбахӕццӕ и, мӕ йӕм минӕвӕрттӕ рвитыны бар ис, уӕд ын балӕвар кодтой мӕнӕ разкъӕртт къаба ӕмӕ-иу адӕмы хсӕнмӕ уыцы разкъӕртт къабаимӕ ацыди. Герман ӕрдӕбон видеоӕрмӕджы дӕр куыд нӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕм дӕ бон у скӕсын, уымӕн ӕмӕ Лада кӕдӕй дӕр бафиппайдтай, сылгоймаг кувгӕ кодта, ома уый ӕцӕгдӕр афтӕ уыд, нӕ? Уый уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ цыдысты рӕстӕй бонмӕ, мӕ цӕмӕ хуины рӕстӕй бон. Мӕнӕй размӕ дӕр ӕй загътон, уымӕн ӕмӕ сылгоймагӕн бар уыди ӕрмӕстдӕр Хуыцауы дзуары ном дзурын, Сафайы, Алардыйы Майрӕмы. Иннӕ дзуӕрттӕн сылгоймаг йӕ ном дзурӕн нӕ уыд, ӕмӕ сӕ схуыдтой рӕстӕй дзуӕрттӕ, зӕгъгӕ. Раст фӕндагыл чи аразы адӕмы, уый. Ома, ӕмӕ Тутыры къуыриимӕ дӕр уымӕн баст у, ӕмӕ йӕ чындздзон чызджыты кой скодтам, фӕлӕ ма бынтон гыццыл чызджытӕм, цӕмӕй мӕнӕ сӕ чызджы кармӕ бацӕуой, нӕ раздӕр-иу цыдысты хуымӕтӕг хӕдӕтты, фӕлӕ йын ӕртӕаздзыд чызгӕн та-иу ӕртыццӕджы акъӕртт кодтой йӕ хъустӕ. Мӕ-иу хъусӕджытӕ куы скодта, уӕд бӕрӕг дардта, ай чызг у, зӕгъгӕ, нӕ раздӕр сӕхицӕн нӕ кодтой ӕртазмӕ, лӕппу ӕви чызг у. Ӕмӕ ацы куывд дӕр тынг цымыдисаг у. Нырма йӕ бӕрӕг кӕнынц Ирыхъӕуы, Хохы дзуары хъӕуы, Фиагдоны, Ольгинскӕйы ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты дӕр. Залина, ирон хӕдзар дӕр ис чызг ныр йӕ хӕдзар ссардта, моймӕдзыд у, фӕлӕ мӕнӕ йыл 15 азы куы схӕст, уӕд ахӕм бӕрӕгбон скодта то хӕдзары? Махмӕ алы аз дӕр вӕййы рӕстӕй куывд Ирыхъӕуы хӕдзарӕй хӕдзармӕ цӕуы ӕмӕ бӕрӕг цӕмӕй дары. Йӕ зӕгъӕм, бинонтӕм, сыхӕгтӕм искӕмӕн исты хорздзинад ӕрцыди афӕдзы дӕргъы, уый ӕрбахӕссы уӕлдай хъалон. Мах бинонтӕ дӕр афтӕ кӕнӕм, зӕгъӕм, чындздзон чызджы кармӕ бахӕццӕ и чызг, лӕппуйӕн исты ахуырмӕ бацыди, кӕннод ахуыр фӕци, зӕгъӕм, искӕй кӕстӕр ӕфсадӕй ӕрбахӕццӕ и, уыдон ӕнӕмӕнг уыцы иумӕйаг куывдмӕ ӕрбахӕссой хъалон, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ дзуӕрттӕн бузныг зӕгъынмӕ рӕстмӕ кӕй фесты. Мысайнаг дӕр ӕнӕмӕнг раздӕр-иу къусбар кодтой, нӕ къуымӕл дӕр ӕмӕ кувӕггӕгтӕ скодтой ӕрмӕст мархойы кувӕггӕгтӕ-иу уыдысты, ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр афтӕ у, ӕрмӕстдӕр кӕсаг ӕмӕ мӕнӕ зайӕгойтӕй конд кувӕггӕгтӕ. Мӕ зӕгъӕм, уӕливыхтӕ скодтой насджынтӕ, къабускаджынтӕ, уӕд сӕ сӕрдгӕнӕг кӕнынц царвӕй? Мӕнӕ ныртӕккӕ сӕрдынц, ныртӕккӕ ма уӕлибӕхтӕ дӕр скӕнынц, фӕлӕ уый раст нӕу. Ӕрмӕстдӕр зайӕгойтӕй кӕнгӕ у. Ӕрмӕ мыдамӕстытӕ дӕр ӕмбӕлыди, фӕлӕ мӕнӕ ӕндӕр подсолнечный кӕй хонӕм. О, ахӕмӕй дӕр ӕй байсӕрдынц ныртӕккӕ. О. Диссаджы. Уӕдӕ, Лада, бӕрӕгбоны кой ма кӕндзыстӕм. Цӕуылнӕ нырма дӕм куы ис Ӕмӕ режиссертӕн дӕр ма зӕгъӕм, ис ма нын дзы ноджыдӕр видеоӕрмӕджытӕ, уыдон дӕр нын равдисӕн. Тортӕй ныртӕккӕ дӕр нӕхӕдӕг ӕй уынӕм. Хохы дзуар стут мӕ гӕсгӕ ацы хуызисты. О, мӕн ацы чызджытӕ дӕр архайдтой. Рӕстӕй куывды ацы чызджытӕ сты Хохы дзуары хъӕуккӕгтӕ, заманай дзӕбӕх ӕгъдауджын. Мӕ сын мӕнӕ ацы хистӕр сылгоймаг амыдта, тыччытӕй хъазын куыд хъӕуы. Ацы куывд та уыди нӕ хӕдзары, мах уыдыстӕм фысым Рӕстӕй куывды ӕмӕ бӕрӕгӕй кӕнӕм нырмӕ дӕр. Ома, Зӕлинӕ, афтӕ зӕгъӕм, Ирыстоны 15-16 чызг кӕмӕ ис хӕдзары, уый хъуамӕ райсом нӕ, иннӕ бон цыппӕрӕмы нӕ, цыппӕрӕмы цы скӕна йӕ хӕдзары? Хъуамӕ уа иумӕйаг куывд. Мӕ нӕ кӕнц, фӕлӕ фӕнды скӕнын уӕддӕр. Кувӕггӕгтӕ, цыдӕриддӕр иумӕйаг хъуамӕ уа, нӕ? Уымӕн ӕмӕ иумӕйаг куывды ис уӕлдай тых. Уӕлдай тых. Фӕлӕ уӕддӕр хӕдзары дӕр ӕнӕмӕнг ӕртӕ кувӕггаджы скувын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Уӕлдайдӕр та йӕ чызджы хӕдзар йӕ чызджы хӕдзары чызг Дзаума дӕр-иу ӕвдыста чызгӕн йӕ уавӕр, ома йӕ зӕгъӕм чындздзон чызг йӕ кармӕ бахӕццӕ и ӕмӕ йын-иу лӕвар кодтой, куыд загътам, афтӕ дарӕс нӕ. Ӕмӕ кӕд хистӕр уа чызджытӕй, уӕд ын-иу уыцы дарӕс уыцы иу хуызы хъуымацӕй хуыдтой худ дӕр, къаба дӕр разгӕрд къаба, фӕлӕ кӕд ма йын ис кӕстӕр хо, ӕмӕ уый дӕр чындздзон чызджы кармӕ бахӕццӕ и, зӕгъгӕ, нӕм, уӕд кӕстӕрӕн хистӕры разӕй мой кӕнын нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ куыд хъуамӕ бамбӕрстаиккой йӕ ӕцӕгӕлон адӕм, ацы чызг дӕр чындздзон чызг кармӕ бахӕццӕ и, фӕлӕ йӕ минӕвӕрттӕ ӕрвитын ӕм нӕмай. Уымӕн та уымӕн дӕр-иу балӕвар кодтой разгӕрд къаба, фӕлӕ йӕ худ-иу уыди алыхуызон хъуымацӕй хуыд. Ӕндӕр хуыз. Фӕлӕ уӕддӕр хъазтмӕ раздӕр ацыдаид хистӕр. Хъазтмӕ цӕуыны бар дыккагӕн нӕма уыд. Абон хъазтмӕ чи нӕ цӕуы, ахӕм нал ис. Уый раст нӕу, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ома чи нӕ цӕуы, бинонтӕй зӕгъыс? Нӕ, ома мын афтӕ куы бакӕсай хъазтмӕ, уӕд дӕсаздзыд сывӕллон дӕр дзы кафдзӕн ис, ссӕдзаздзыд чызг дӕр кафдзӕн. Уый раст у? Ныртӕккӕ ӕгъдӕуттӕ баййӕфтой ивддзинӕдтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, фӕлтау хъазтмӕ цӕуӕнт, мӕ исты рӕсугъддзинадыл ахуыр кӕнӕд, стӕй не рыгон фӕсивӕд йӕ раздӕры заманы-иу арӕхдӕр хъазты базонгӕ сты ӕмӕ-иу сӕ цард дӕр фӕрӕстмӕ и. Уымӕн ӕмӕ хъазт арӕхдӕр сарӕзтой иу кувӕндоны раз кафӕн фӕзы. Ӕмӕ куывд дӕр дзы-иу уыд, ӕмӕ-иу ӕрыгон фӕсивӕды бафӕдзӕхстой фыццаджыдӕр лӕгты дзуарыл, уымӕн ӕмӕ лӕгты дзуар уыди, алкӕддӕр у, мӕнӕ чындздзон чызджыты ӕмӕ лӕппуты бардуаг, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ-иу ӕй бафӕдз ӕмӕ-иу сӕ бафӕдзӕхстой ӕмӕ дзы уыди иу тынг рӕсугъд ӕгъдау. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ-иу базонгӕ сты. Рӕстӕм хъусы мӕ хъус, фӕлӕ мах ма цы зӕгъын фӕнды, абон кӕд ахӕм къуыри у, уӕддӕр ма ацы бон ӕцӕг 1936 азы уӕвгӕйӕ бакӕсӕм дӕр фехъусай нӕ. Абон у зындгонд композитор Цӕрионты, Цӕрионты Резваны мысӕн бон. Ӕнӕмӕлгӕ уацмысты автор райгуырд 1936 азы цыппӕрӕм мартъийы. Резван цы хъӕздыг аивадон бынтӕ ныууагъта, уыдон бирӕвӕрсыг сты. Хицӕн кӕнынц сӕ жанртӕм гӕсгӕ ӕмӕ уымӕй композиторы бафӕзмын зын у. Фыста симфонион оркестрӕн музыкалон уацмыстӕ, фыста хортӕн, йӕ уацмыстӕй барӕсугъд сты спектакльтӕ, оперӕ ӕмӕ балеттӕ дӕр ма. Ӕнӕмӕлгӕ сты, йӕ музыкӕйӕ цы зарджытӕ райгуырд, уыдон дӕр. Резван бындур сӕвӕрдта ансамбль Чепенайӕн. Уым йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодта национ зарӕггӕнджыты нӕлгоймӕгты хоры разамонӕг Дзанайты Ольгӕ дӕр. Йӕхи музыкалон фӕлварӕнтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, райдыдтой хуымӕтӕг балалайкӕйӕ. Йӕ мад ын ӕй балӕвар кодта, уымӕн ӕмӕ йӕ уыдта, йӕ фырт аивад бирӕ кӕй уарзы, аивадӕн балӕггад кӕнын не стырдӕр бӕллиц кӕй у, уый тыххӕй. Уый уыд йӕ фыццаг уадынгарз. Фӕлӕ лӕппуйы хъуыд бинонтӕ дарын, уыды рӕстӕджы та аивады кусӕгӕн уый йӕ къухы зынтӕй ӕфтыд. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд хӕххон металлургон институтмӕ. Фӕлӕ йын Хуыцау йӕ ныхыл цы хъысмӕт сныв кодта, уый йӕ уӕддӕр цух нӕ суагъта. Базонгӕ актер ӕмӕ режиссер Темыраты Дауыт, стӕй композитор Кокойты Тӕтӕрхъанимӕ. Уыдон ӕй сразӕнгард кодтой музыкалон фӕндагмӕ раздӕхынмӕ. 1905 фарӕстӕм азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищемӕ, фӕстӕдӕр та каст фӕци Сомихы консерватори. Архайдта Болгарийы ӕмӕ Индийы ӕппӕтадӕмон музыкалон фестивальты. Цӕрион Резван йӕ курдиат ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ снывонд кодта ирон национ музыкӕ тауынӕн ӕмӕ уымӕй йӕхи ном сызгъӕрин фыстӕй бӕрӕг дары алы рӕстӕджы дӕр. Цӕрионты Резванимӕ ма иу бон райгуырд ирон киномӕ ӕмӕ ирон спортивон журналистикӕмӕ йе вӕрӕн чи бахаста, уыцы адӕймаг Дзбойты Батырбег дӕр. Уыдис ын адӕмон ном Бабле, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты фидӕны скъухдархайӕг райгуырд Црауы 1936 азы цыппӕрӕм мартъийы. 1958 азы каст фӕцис Щукины номыл театралон училищемӕ кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон театры цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты комедионтӕ. Уый фӕстӕ та каст фӕцис кинематографистты цӕдисы сценаристтӕ ӕмӕ кинорежиссерты уӕлдӕр курсытӕ. Зындгонд советон режиссер Юрий Челюкинимӕ систа киноныв «Жизнь, ставшая легендой». Фӕстӕдӕр та куыд режиссер бакуыста кинонывтӕ «Возвращение», «Все сначала», «По следам Карабаира», «Чигири», «Мужское самолюбие», «В одной связке», «Ах, любовь», «Прощайте, коза» и «Велосипедов». Едысгай аивадон кинонывтӕ, киноконцерттӕ, сатирикон киножурналтӕ ӕмӕ документалон кинонывтӕ ныр сӕ бынат ссардтой ирон аивады хӕзнадоны, уымӕн ӕмӕ сӕ бауагъта йӕ зӕрдӕйы хъарм. Адӕмӕн сӕ зоны, адӕм сӕ зонынц ӕмӕ сын аргъ кӕнынц. Уӕлдайдӕр та йӕ хъӕлдзӕг нывтӕн. Чи зоны, ӕмӕ Бабле йӕхӕдӕг дӕр хъӕлдзӕг адӕймаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ худындзӕг цыбыр кинонывтӕм адӕм уӕлдай цымыдисдӕрӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Амалады зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ хъӕлдзӕг цас уыд, адӕмы рыст дӕр йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ хӕстӕг иста. Хъыгагӕн, йӕ зӕххон фӕндаг дӕргъвӕтин нӕ рауад, йӕ цардӕй ахицӕн ӕвдайаздзыдӕй. Ӕмӕ ма, чи зоны, бирӕ цыдӕртӕ федтаиккам Дзбойты Баблейы фӕрцы, фӕлӕ цыдӕртӕ, стӕй ма йын бирӕ цыдӕртӕ бантыстаид, фӕлӕ хъыгагӕн, афтӕ рауад. Зӕлинӕ, дӕуӕн дӕр хорз зонгӕ уыдзысты ацы дыууӕ адӕймаджы, уый тыххӕй ма стыр ӕвӕрӕн бахастой культурӕмӕ. Ды дӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ культурӕ у дӕ цард. Кафгӕ дӕр кодтай, уӕдӕ мӕнӕ гъер дӕ бон цы кинонывтӕ дӕр сӕ куыд схонӕм, документалон нывтӕ нӕ мӕнӕ бӕрӕгбӕтты тыххӕй кӕй федтам, уырдӕм дӕр де вӕрӕн бахастай. Цавӕр хъуыды дӕм ис, цы ма дӕ фӕнды сисын, цӕмӕй баззайа нӕ фӕлтӕртӕн, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуа ӕмӕ рох ма кӕнӕм нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ бӕрӕгбӕттӕ? Ладар алкӕддӕр афтӕ дзурын, мӕнӕ йӕ зӕгъӕм, Тугъанты Махарбег у табуйаг йӕ ном. Уымӕн ӕмӕ йӕ нывты руаджы, йӕ нывты фӕрцы бирӕ ӕгъдӕуттӕ ӕрбахӕццӕ сты мах замантӕм, рохуаты фӕуыдаиккой. Ӕмӕ мах тынг фӕсмон кӕнӕм ӕмӕ рагзаманты мӕнӕ ахӕм фадат нӕ уыди киноныв сисын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цыдӕриддӕр ма ӕгъдауӕй бахъахъхъӕдтам, нӕ, уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр хъӕуы исын. Мӕнӕ куывдтӕ, хуымӕтӕг дзырд. Уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр хъӕуы исын куыд кинонывтӕ, документалон кинонывтӕ, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг ивы ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ нал бахъахъхъӕндзыстӕм. Бӕргӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ мӕнӕ мах замантӕм цы рбацыд, уыдон уӕддӕр куы баззаиккой нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн, фӕлӕ Хуыцауы кӕд бафӕнда, уӕд. Ӕмӕ Ирманы документалон кинонывты кой дӕр скодтай, уӕд ныртӕккӕ хъуамӕ ис нӕм фӕсивӕд дӕр, кӕстӕртӕ чи исы документалон кинонывтӕ, ӕмӕ цӕгдӕр сты ӕрмӕст дзӕбӕх сӕ схонӕн нӕй, фӕлӕ дзы арф хъуыды дӕр ӕвӕрд ис. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ фылдӕр цавӕр документалон кӕнӕ, зӕгъӕм, хуымӕтӕг кинонывтӕн дӕр хъуамӕ не ргом аздӕхӕм? Сӕ темӕ хъуамӕ цы уа ныртӕккӕйы царды? Ӕвзаг, ӕгъдау, кӕстӕртимӕ архайыны, цӕмӕй кӕстӕртӕн раст зонд амонӕм. Уымӕн ӕмӕ тынг дзӕбӕх кӕстӕр фӕлтӕр нӕм и. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ аххос арӕхдӕр мах вӕййӕм аххосджын хистӕртӕ. кӕцытӕ сын раст зонд бацамонын нӕ бон нӕ вӕййы алкӕддӕр. Фӕлӕ бирӕ фӕсивӕд зонын, чи тырнынц, уыцы зонындзинӕдтӕм, мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ, ирон культурӕмӕ, ӕвзагмӕ, кадджытӕм, мӕнӕ цыдӕриддӕр фольклормӕ ӕмӕ ӕгъдаумӕ хауынц, уыцы ӕрмӕг зонын сӕ тынг фӕнды, сӕ арф мидис, сӕ уидаг базонынмӕ. Ӕмӕ Залина, ууыл архайын хъӕуы. Ермах абон ныхас кӕнӕм тӕргӕйтты мӕйы бӕрӕгбӕттыл нӕ, фӕстӕмӕ уымӕ раздӕхӕм. Ӕрлӕууыдыстӕм рӕстӕй боныл, загътам йӕ сӕйрагдӕр миниуджыты тыххӕй. Дарддӕр та ацы къуыри Тутырты къуыри дӕр уый дӕр загътам. Иу бӕрӕгбон иннӕмӕ рахиз, дарддӕр кӕцы бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хоры бонмӕ, уый нӕлгоймӕгты бӕрӕгбон у ӕмӕ Бӕрӕгӕй кӕнынц кӕд ӕнӕмӕнг асас кӕд кӕцы бон? Алкӕддӕр Тутырты фыццаг къуырийы фӕстӕ фыццаг дыццӕджы. Дыццӕджы, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы хъӕуы ӕмӕ алы сыхы, алы комы дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц. Ӕмӕ фӕкувынц хор, хор, хор. Лӕппутӕ, Стӕй ма куыд зонын, афтӕмӕй тӕргӕйтты мӕй ирон адӕмӕн ис йӕхи ног бон дӕр вӕййы, уый дӕр мӕнӕ хурхӕтӕнӕй схонӕм нӕ дыууын фыццаг. Раздӕры заманты йӕ бӕрӕг кодтой, мӕнӕ ныртӕккӕ нымӕцтӕм гӕсгӕ та уый дӕр у дыууын фыццӕгӕм, уымӕн ӕмӕ хонынц мӕнӕ уырыссагау куыд зӕгъынц, календарная весна, зӕгъгӕ, ӕрбахӕццӕ вӕййы. Раздӕры заманы ацы рӕстӕг тутыртӕ дӕр-иу нымад уыдысты куыд ногбонтӕ, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрдз райхъал вӕййы, быдыры куыстытӕ райдайынц. Уалдзӕг уӕлдай ахсджиаг у хъӕуккаг. Уӕвгӕ цыфӕнды адӕймагӕн дӕр уыдхӕмӕ уалдзыгон бон, дам, афӕдз дӕр хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. О, раст у. Зымӕджы фӕстӕ куыстытӕ райдайынц. Мама Тутырты къуыри мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕм рагзамантӕй нырмӕ ирон адӕм уый зыдтой ӕмӕ йӕ зӕгъӕм Тутыры къуырийы, уӕлдайдӕр та ӕртыццӕджы цы дзаума иу скодтой, ома хъӕдырмӕгӕй дӕр, зестӕй дӕр, уыдоны уыди уӕлдай тых. Ӕмӕ куыд хъахъхъӕдтой адӕмы, чызджытӕн дӕр-иу скодтой алы хуызы мӕнӕ ӕртӕдихон, сывӕллӕттӕн-иу мӕнӕ зестӕй скодтой ӕртӕдихон ахӕм гыццылтӕ ӕмӕ-иу сӕ семӕ дардтой, мӕнӕ фольклоры дӕр ма ахӕм таурӕгътӕ хъуыды кӕнӕм, ома мӕнӕ ӕвзӕр тыхтӕ ницы хуызы бахӕццӕ уыдзысты адӕймагмӕ, кӕд ӕмӕ мӕнӕ кӕддӕр, дам, цыди бӕлццон ӕмӕ йын хъуамӕ ӕвзӕр тыхтӕ скодтаиккой цыдӕр фыдбылыз. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дзурынц, хӕстӕгӕн бацӕуын нӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ уӕрдоны цалхы къӕбӕл конд у тутырты рӕстӕджы. Ӕз ма уыцы таурӕгъы хуызӕн фехъуыстон, кӕд Нурадин уӕд Дзуццаты Хетӕгмӕ гӕсгӕ ном ламардойнаг ӕмӕ уый дӕр дзырдта йӕ фыды фыдхъӕдӕй бӕлас рахаста ӕмӕ, дам, хъӕлӕс хъусы, ома, дам, ома Ахӕм таурӕгътӕ дӕр иу ӕцӕг цаутӕ-иу уыдысты. Омӕ уый дзырдта, куыд ӕцӕг цау, йӕхӕдӕг, дам, фехъуыста хъӕлӕс, ома, дам, бахъыгдарут ӕй, уыцы бӕлас ын ма уадзут ласынмӕ, дам, ӕм куыд бавналӕм йӕ, ома, тутыры нысаныл ис, зӕгъгӕ. Ахӕм цаутӕ дӕр бирӕ уыдаид. Уӕдӕ, Лада, куыд зӕгъыс? Ӕвӕццӕгӕн ма Залинӕ, мах Залинӕмӕ бирӕ-бирӕ дзуриккам, ӕмӕ ма нын ис бирӕ дзуринӕгтӕ, фӕлӕ адӕмы зонд ныртӕккӕ уыцы ӕппӕт информаци куы нӕ скӕрда, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хатдзӕг скӕнӕм ныртӕккӕ сты Тутырты бонты райсом у ахсджиаг бон райсом сылгоймаг хъуамӕ йӕхи дӕр ма мацыхса, афтӕмӕй сыста ӕмӕ йӕ сывӕллӕтты урс хӕдӕттыл сырх дзуары нывтӕ йӕхӕдӕг тутыры сынчытӕ скӕна раст ну дзуары хуызӕн нӕ вӕййынц уыцы сынчытӕ уымӕ гӕсгӕ загътон стӕй нӕ бон та рӕстӕй куывд рӕстӕй куывд уӕд уыцы дыууӕ хъуыддагыл стъӕлф сӕвӕрӕм дарддӕр та нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм хоры бӕрӕгбонмӕ ног бонмӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр къӕлиндармӕ цыбыр ныхасӕй кӕсут нӕ. Хорз, бузныг дын. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, тыххӕй фыццаджыдӕр. Бахуыдтат. Бузныг. Махӕн та нӕ программӕйы кӕронмӕ дыууӕ ныхасы абоны ӕрдзон миниуджыты тыххӕй. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ бӕрӕг вӕййынц уалдзӕджы ӕууӕлтӕ дӕр. Уды хъус. Кӕд тӕргӕйтты мӕйы цыппӕрӕм бонмӕ миты рӕдзӕгъдтӕ нӕма стадысты, уӕд ӕцӕгӕйдӕр хъарм уалдзӕг уыдзӕн, афтӕ дзурынц. Хъӕуы ма иу чысыл бабыхсын ӕрмӕст. Хӕдӕгай, абон цыма хур иннӕ хӕттытӕй ирддӕр уыд, афтӕ мӕм фӕкаст. Цӕстытӕ къӕхтӕ раст, уымӕн дӕр исты уырнынад ис? Ӕз дын ӕй зӕгъдзӕн уый дӕр, Лада. Быдырты бӕркӕдтӕй рӕстӕджы уыдзысты хъӕздыг ӕмӕ ахадгӕ, Лада. Дӕ хӕдзарадоны цы радзурай, уый дын уыдзӕн? Ӕнӕмӕнг хорз у зӕрдиаг хабар, фӕлӕ хорз ӕмӕ мигъджын бон нӕ уыд абон, йӕ фӕстӕ, дам, тыхджын дымгӕ ракӕны, уӕд уӕвгӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕгыл бӕрӕг уыдзӕн. Ӕмӕ эфиры рохтӕ дӕттӕм не мкусджытӕм информацион службӕйы хӕрзизӕрут ӕмӕ ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут. Цард уын йӕ хӕрзтӕй хай кӕнӕд. Фембӕлдзыстӕм та.